So guys, mui ikkunu paporani ebatte arambo gurim, te tumi sei thago. Hello, enjan ago. Asa gorong je gom ago. Te ecche mui olode ekkan ekdom hatto ecche ekkan banem. Te hattogan olode bekkune do hobor pon. Papor, papor mui bangim ecche. Te mui jenikko bangibatte ready om, mui tomare degebatte je. So guys, ei mui ikkunu horiyabo pattim. Ei uguredi te mui paporani bangim, tel dinei, te mui ekko horiyabo pattim, tumi dego. Ei uguredi te mui telan dali dim, telan dali di te telan gorom oi ai te mui paporani bangana arambo gurim. Guys, tumi dego ama paporani ibeni mui ecche banginei. Tel loi bangim, bini te ami hebong bangi bungai. Te tumi deba, mui tomare degei je hinekkur papor bangong mui, tomare mui seni bekkan degem. So guys, telan mui ikkunu dali dongor, ei uguredi mui paporani bangibatte arambo guri jem. Yo guys, te mui ikkunu paporani bangi purelung. Te tumi sei pariba mui paporani bangonge siyeni tumi so. Iben bangonge bekkani. Te ami ikkunu ibeni hana arambo guribonge. Hele ejo. Tumi dego ei paporani. Homma ma oi. Dego. So guys, mui ikkunu paporani ebatte arambo gurim. Te tumi sei thago. Te video bo jodi dol pele like guriba, comment guriba, share guriba, aro subscribe guri diba, jeben nahi mui tomaidu aro dol dol video loi parong baro. Patturu turu.